Eh, lah jam bara, alun juo tibo-tibo nak urang lai. Pong, den maleh den ka siko, Pong. Serius. Deh, dah awak lah potang lah dak masuak lo dah. Yo, pokok Pong harus pai jo den. Pitih turun Pong, manyo? Eh, untuak balanjo. Dah lah baik, untuak balanjo. Bagi lo, pitih turun kuda. Nyak pitih turun, den beko tu balanjo godang beko. Den, bisa den bayia liak. Lah, bisa den bayia liak. Janji-janjian ajo awak tu lah kanai bongil. Awak ka siko leh nyo. Guru tibo, undang pertolongan den. Mau malah, cok. Kok pai den, den mangecek suak kapak, no. Eh, Pak Guru. Ya, Pak. Lai peso anak awak, Pak Guru? Anak apak lah duo ari dak ado ka surau, Pak. Jumaik potang dak lo ado dibayia pitih turun ado. Dak dibayia pitih turun, Pak Guru? Dak. Ah, tunggu ntak, Pak Guru. Bia awak cari dulu, Pak Guru. Oi, di siko lah kironyo. Dak pakai surau mano ya? Eh, Pak. Tadi lah baliak den dari surau. Turun dak lo ang bayia doh. Kama pitih turun dang? Awak agiahan ka kawan awak, Pak. Mano pitih turun tu? Lah kami balanjoan, Pak. Yang balanjoan deh, mande. Iyolah, ilah. Tadi Pak Guru lai, tadi nyo dak masuak cek ro, Pak. Tu ma pitih ro? Lah abih, Pak. Pulang, pulang lai. Pulang. Dak pai ka surau bang doh ya. Itu nang lanjoan lo. Agiah lo ka kawan. Deh, mande. Pak, ha. Tolong cubo, Pak, awak loci dah, Pak, kurang, Pak. Dia apa si Pepong, loci tu tadi. Apa jadi, ang, surau? Ya, awak tadi loci, Pak, lai ka surau tadi nyo, tapi loci dah, Pak, sapuran, tolong cek, Pak, mau tolong lu, Pak. Iyo, mangang tadi. Iyo nyo, pas apo, Pak, di, awak dak buat dak ka surau tu kami. Di loci yo, dak anak loci yo, loci yo. Eh, dah lamo tidak anak laki. Iyo, Pak. Apo lah dulu ya, kau ya?